Na Mheshimiwa Naibu wa Rais. Abagirango baminto mbuya more? Mbuya more naende? Mogogete? Kabisa kabisa iga mbare iga banchete osoro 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 mbare iga banchete Deputy President yaito Professor Kindiki mbare iga banchete President yaito William Samoei Ruto. Abanto baminto, etwachire iga iga ase engencho y'okobwaterana nainwe. Intwe riria twarenge korigia eserekari, twarenge nomwana oyomino okorokwa Osoro iga iga. Etwatebete ng'a goika egasi eria twaetwe tobakorere. Negento gia kabere, etwatebete ng'a Abanto aba bare inse, kina mama baria bakoonia ching'eni, abamura baito ba boda boda, abanto babwate ebiasara ebike ebike, goika toche tobabwate si. Toche tobarusie korwa inse tobaire araria, tobarusie korwa inse tobaire araria. Na rero buna twachire aiga iga, Rero ngotiga tore chibesa chisaine abanto baito babwene. Mheshimiwa Naibu wa Rais, vile umeongea, mimi nataka kukushukuru kwa sababu ya kukuja hapa South Mogirango. Yule mkabila mwingine tulimuita aje Mogirango, hakukuja. Yule mkabila nilimuita Kitutu Chache North hakukuja, lakini wewe umeonyesha ishara ya kukuwa mtu wa kuunganisha Wakenya, ishara ya kuonyesha ya kwamba wewe sio mkabila. Wiki tatu zilizopita ulikuwa kwangu Kitutu Chache North, leo uko hapa South Mogirango, wiki ijayo uko Nyaribari Chache. Hii ni ishara ya kwamba wewe unapenda Wakisii na sisi tunakuambia zidi kukuja hapa ili tuzidi kufanya kazi pamoja. Sisi tunakushukuru na serikali yako ya William Ruto kwa sababu hii Kisii mumeitembea, na si kwa sababu ya kukuja kupiga stori peke yake. Mumekuja hapa hii soko ya Etago mlikuja mkaizundua na Mheshimiwa Rais. Hivi karibuni mnakuja kufungua barabara ya Ekona Etago inaenda mpaka Nyamaiya. Epare eyu noere ase budget inche nongo ikaranse budget nomwana oyo omino okorokwa Osoro. Bono chipare echi nochire estima noere amache noare momanye komotebia arwe korwa eserikali arosiri motagete arwe eserikali gose akore egasi na eserikali arwe eserikali gose akore egasi na eserikali akore egasi na eserikali abaretere amache arete chisukuru arete ebara arete amache ne chistadium echi chiaito mbarenga bagoteba tokore egasi na eserikali eye ya William Samoei Ruto. Thank you very much. Mimi Mheshimiwa Naibu wa Rais, tunakuomba uzidi kukuja hapa, tuzidi kutengeneza urafiki na hawa watu, ile wakati itapofika hawa watu hawatatusahau. Ule mkabila mwingine wachana na yeye akwende mahali alienda, kwa sababu nchi hii we can never go the 2007 way. You cannot say that 2027 will be a Christmas of 2007. Hiyo machafuko ilifanyika nchi hii ni jambo la huzuni sana, na sisi tunamwambia we must love this country. This country is bigger than all of us. Tumwambie awachane na ukabila, awache upuzi wake. Sisi kama Wakenya tunataka kuishi pamoja. Togendere komenyamo, tomenderere komenyamo, tobwaterane, tokore egasi amo. Omonto oria ng'aki mogotebia akore akore ki? Omonto oria akore ki? Mimi ninatoa contribution yangu ya 300,000 Kenya shillings. 300,000. Alafu, Wapi makofi, wapi makofi? 300,000. alafu pia Yes. nilitumwa Umetumwa na na, nani? na mheshimiwa cabinet secretary wa Ministry of Education Mheshimiwa Ogamba. Migosi hakuweza kuwa hapa, ako ng'ambo na PS wake pia yeye amenipatia 500,000 Kenya shillings, yote ni 800,000. Thank you very much. Abagirango Thank you nimbanchete very tikenya much. sawa seseni. Thank you very much. Thank you. Zawadi, zawadi. It's okay. Bas, asante. Next, Mheshimiwa Doris Donya. Doris Donya, wapi?